Bonzour, mo apel Barbie Gial e mo enn mannkin. Mo rol, anfet, se res drwat dan magazin avek bann linz lor mwa. E lerla, bann dimoun zot vini e mo donn zot ransegnman lor linz la. Madam mannkin. Wi. Sa kanson la komie? Kanson la 300, top la 500. Asa si ou pran toulede anmemtan, mo kapav fer enn discount. Enn sel kouler sa? Non, ena plizier kouler, selman sa la li lor mwa, ou trouve, li aprete tou, gete, ou kapav res li tou. Be sa li lor ou deman? Non, non, sa la li lor mwa, ou bizin pran enn lot. Wi. Me aster mo pe rod fer enn upgrade, parski lane pe vini e mo trouve lor TikTok bann dimoun pe vann linz. Donk seki mo fer, se ki anplis ki mo donn zot ransegnman lor linz la, mo kapav sey linz la devan ou, bann lezot linz ki ou'nn swazir. Lerla ou kapav trouve si pa li aprete, si pa li bon. Bonzour. Wi. Ou enn mannkin eseyaz ou? Wi. Ou kapav sey enn kou pou mwa? Ale, pas li lor mwa. Ar mwa ki pas sa lor ou? Wi. Kot so devan, kot so deryer sa? La, la, voye, voye. La. Wi. La. Wi. Non, pa sou lebra. Ou bizin lev lebra. Non, me ou mem lev lebra. La, la, ale, la, la, li rantre, la. La, non, la. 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 Ki ou panse? Non, pa bon. Pa bon. Non. Non, me ou sey li lor mwa. Mo enn mannkin ki ase fiab pou deplase, ou kapav met mwa dan ninport ki pozision ki ou anvi. E sel problem selman, se ki ou pa kapav met mwa an headstand parski mo inpe lour, mo patinn. Lot fwa la, mo ti kas mo likou. Donk, apar sa bann pozision la, koumsa ou kapav gete si linz la li aprete, dizon si ou enn sportif, ou kapav gete si pa linz la, si ou fer enn kart e kart ladan, si pa li pou bon. Mo a dispozision pou tou dimoun ki bizin mwa, sirtou dan lepok lane, mo kapav vinn fer mannkin dan ninport ki magazin, mo an freelance. Donk zot kapav kontakte mwa, Barbie Gial, lor Facebook.